Cathiang kan i hrawm dingmi hmun hnih ṭhiamṭhiam rel hmasa ka duh. A pakhatnak ah Matthai thawngṭha 21 Matthai thawngṭha dal 21 caang 28 in 31 tiang ka rel lai. Matthai thawngṭha 21 28 in 31 tiang. Zeitindah nan ruah? Mipa pakhat a rak um i fapa pahnih a ngeih hna. A upa u sinah khan a va kal i, "Ka fapa nih hin ka fapa, nihin cu va kal law mitsur dum ah rian va ṭuan," tiah a ti. Anih nih, "Ka duh lo," tiah a leh. Sihmanhsehlaw a hnuah a lung a hung i thleng i mitsur dum ah cun a kal. Cun an pa cu a fapa a dang pakhat sinah khan a kal i cuti ṭhiamṭhiam cun a va ti. Anih nih cun, "E e, bawipa," tiah a rak leh. Sihmanhsehlaw a kal lo. A si ahcun cu hna pahnih lakah cun aho nih dah an pa duhnak cu a tuah tiah a hal hna. Annih nih, "Upa u nih khan," tiah an leh. Jesuh nih cun a thawh hna i, "Hihi kan chimh hna, ngunkhuai khawltu hna le hlawhhlangnu hna nih Pathian pennak chungah an in luhkhanh cang hna lai hih." A pahnihnak, Psalm number 143, relnak 10. Psalm number 143, relnak 10. Nangmah cu ka Pathian na si. Cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai tuah. Ka nolh ṭhan lai. Nangmah cu ka Pathian na si. Cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai tuah. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a ngaitu a theitu kan dihlak kan lungthin kan nunnak ah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Jesuh cawnpiaknak cawnpiaknak hmanh ah khin a bik in Judah biaknak hruaitu hna cawnpiak telin cawnpiaknak si. Leika zawn te ah mipa nih fapa pahnih a nei i Cu a fa a fapa pahnih a neihmi ah khan a fapa hika i a fapa pahnih a ngeihmi ah khan upa u ti si kan church chairman zong ka va hal ṭhan i hihi Bible ca a hman ning te hi kan hman ning taktak kan hman ning ah khin hman tammi si maw nan chim tikah dawkaw nan ka in a chuakmi ka theih tam lo cu Bible ca cun a um fawn i hihi hman ning kha hihi zapi zaran hi ti hman si ko ti ka ti a hman si ko e ka ti vai a palh lai ka ti nak cu si lo nain zapi ra khi kan hman tammi a si lo sual ah ka ti pah i upa upa sinah khan a kal i fapa Mitsur dum ah kal law mitsur dum ah cu rian va ṭuan tuah a ti. Cun a cheukhat Baibal ah khin mitsur dum ah kal law a ti i amah mitsur dum a si thengmang a lang lomi um khalam tu kha cu a poinak um lo fiang theih khawh a si cia i cun sullam lang ding in lehnak Baibal zong a um ṭhiamṭhiam. Khalam tu kha cu a Baibal leh ning le a Baibal kal ning va si ko seh law. Le a fiang ko mi cu mi dum ah ṭuan ding in a pa nih a fial lo ti cu fiang ko cu. Midang pi mitsur dum ah a fapa rian ṭuan ding in a pa nih a fial mi cu a si nemmam lo ti kha hngalh cia si, theih cia cia si. A fiang mi si ko. A fapa upa pa sinah kal i ka fapa Lai holh tein chim seh cu kan mitsur dum ah khin a ti ko lai a pa nih a fale an si kan kan ti ko lai. Mitsur dum ah va kal law rian va ṭuan tuah. Upa pa nih ka duh lo. Ah a ti a duh lo. Nain a duh lo nain An i chawnh lio ah a pa he an i chawnh lio ah a pa nih a fial lio ah a pa nih a chimh lio ah ka duh lo a ti. Nain a ruat ṭhan tikah hringtu a pa nih dawtu a pa a dawt vemi a pa a pa nih mitsur dum ah kal i rianṭuan ding a fialmi kha ṭha tein a mit nih a hmuh, a hna nih a theih, a lung nih a fiang, ṭuan hnga dingmi rian a hngalh. Cuti pa nih fial komi kha ṭuan lo um kha a siarem lo, a si thiam lo ti a lung aa thleng ṭhan i dum ah a kal. A dang fapa a naupa hika a fa a dang fapa pakhat a ti ko nain a nau si ko khakha a leh Bible leh ning ṭhiamṭhiam cu si ko. A naupa sinah khan a kal i amah zong cu cu ṭhiamṭhiam mitsur dum ah va kal law rian va ṭuan tuah. A hniangpa khi cu e e e law ti Bible nih Bawipa ti hi hi Laiholh si ka pa ti khawh si ko anmah Judah mi hman dan si ko. Siseh maw Bawipa elaw ka pa ti kha si ko. Va kal tuah mu va ṭuan ti e ti ka ṭuan lai ka pa. A kal maw ti cun kal lo. Mah hna pahnih ah khin aho nih dah a pa duhnak a tuah tiah a hal hna. Tikah an lehmi cu fapa u kha si, upa, upa u kha si, fapa upa deuh pa kha a pa duhnak cu tuah a si a ti tikah aw kan chimh hna. Ngunkhuai khawltu le hlawhhlang nu hna hmanh khi nan hmai ah vancung pennak ah an lut cang lai hih. Le hi kong kan chim tikah caan tampi ah Bible hrilhfiah siseh Bible chimnak ah a dihlak ka ti lo ka hngalh dihmi si hlei lo an chimmi vialte ka hngalh dih lo an ṭialmi vialte ka rel dih lo nain mi tampi nih an chim tawnmi le an hrilhfiah bikmi cu mitsur dum ah kal i ṭuan le ṭuan lo kong lawng te kha an hrilhfiah ko. A palh maw ti cu palh hlah. A hmaanmi si. Commentary tete zong hi hrilhfiah Bible hrilhfiah tete zong hi New Testament commentary hi kan rel lomi hna cu phundang va si seh law kan rel tawk te ahcun zoh awk ah hin dum ah kal i pa i fialmi rian ṭuan le ṭuan lo kha cuka lei kap lawngte kha hrilhfiah kha a si peng. Le a cheukhat nih cun dum i va kal i misur dum i va kal i rian va ṭuan lo hnu hnu ahcun zeihmanh pa nawl ngai lo santlai lo ti khin sullam a nei no ti a nei lo ti tluk i hrilhfiah zong kha a fawite. A palh ti ahcun a palh kan ti lo. Asinain a pakhatnak ah mitsur dum ah va kal i rian va ṭuan kha a biapi taktak. Kan ti lengmang cu va si ko i ka khat hnih cio a si zongah zan khat, zan hnih, zan thum, zan li hi peknak nun timi ah hin chawva si, thazaang si, fimnak si, thiamnak si, ṭhawnnak si, rumnak si, thil ti khawhnak si, thil tampi lakah va tuah timi ah khan an i tel dih. Peknak in va tuah khawh si, ṭuannak in va tuah khawh si, thiamnak in va tuah khawh si, ṭhawnnak in va tuah khawh si, a phunphun in va tuah khawh si. Cuti va tuah khawhmi lawngte hman khawhmi thil kha hika khin aa fun dih ko. Bawipa nih na tuah lai a ti i e ti amen ti maw ka fapa kan misur dum ah va kal law rian va ṭuan tuah ti aw ti cu amen ti tikah Laimi nih Khrihfabu nih amen kan hmanmi kha soisel in nan ruat lai. Hihi kannih nih cun Pathian vei ah Pathian holh ah kan ruat tawn i amen ti cu aw ti si ko eh ti si ko. Aramaic holh si amen ka lungtling a si tinak ka va si ko i aw a ti amen siseh elaw ka pa a kal lo tikah ṭuan le ṭuan lo lawng kha hrilhfiah tam ngaingai. Ṭuan lo ahcun pa nawl ngai lo. A ṭuan ahcun pa nawl ngai. A hmaan lo maw ti ahcun a hmaan e. Asinain cutiang lawng i rikhiah awk a si maw kan ti tikah a si deuh lo. Ho nih an ti lo ka ti lo hika lei ah hrilhfiah kan hmu theng lomi kap khat te a um i tuzan ah cu zong cu chim ṭhan ka duh i an hrilhfiah lo ka ti lo ka hmuh lomi Bible hrilhfiah hna nih an hrilhfiahmi um zong va um sila ka hngal lo keimah ka zoh balmi ah cu ka hmu bal lo. Zeidah si ti ahcun dum ah va kal i ṭuan kha tampi an chim ko. Le khakha a herhmi si ko, keimah zong ka chim fawn ko, kan chim rih fawn ding kha si ko. Va ṭuan ding kha si. Biadang in ka chim a si ahcun horizontal hika lei minung le minung vawlei ah kut in ke in ṭuan dingmi, tuah dingmi, ti dingmi, pek dingmi, chuahpi dingmi tampi um. Nan fapa a fapa u kha upa u kha hi a fapa kha a upa kha a pa nih khan kha mitsur dum ah va kal law va ṭuan rian va ṭuan mu ti seh law ka duh lo ti a va ṭuan zong siseh aw a ti a va ṭuan zong siseh va kal seh law a pa dum a si lomi midang dum ah amah nih a huamnak dum ah Lai context in kan chim a si ahcun a uar nawnmi nungak dawh hna dum ah va ṭuan selaw teh. Chun nitlak mitsur dum ah rian a ṭuan ko lai. Pa nawl ngai a si lai maw? A pa nih va ṭuan seh a timi cu anmah mitsur dum ah a si. A fapa cu a va kal lai, elaw ka pa ka ṭuan lai ti va kal lai i a hman awk thilri vialte aa put dih lai va kal sehlaw a pa dum ah ṭuan loin amah nih a uar nawnmi maw asilole nuam a tinak hrawng maw dum dangpi ah khin va ṭuan sehlaw pa nawl a ngai kan ti lai maw? Ti awk ṭha lo. Cucaah pa nawl ngai timi hi dum ah ṭuan le ṭuan lo lawng in biakhiah awk a ṭha ti lo. Pa nawl ngai ti ding ahcun pa nih ṭuan seh ti a duhmi, ṭuan seh ti a duhmi dum thengmang chungah ṭuan seh ti a duhmi rian thengmang te ṭuan kha pa duhnak tuah a si. Mah duhnak paoh i dum paoh va kal i i hika hawikom tam deuh si a hika kaa nuam deuh lai ti mah saduhthah mah nuamnak deuh fang dum i va kal i ṭuan kha a pa nih a fialmi si lo. Anmah dum thengmang ah anmah mitsur dum lak i rian thengmang kha ṭuan dingin a fialmi si. A pa fial ning tein a pa chim ning tein amah dum thengmang te ah a va kal i rian a ṭuan caah pa nawl ngai kan timi si. Cucaah dum ah va kal i rian a ṭuan hlan ah zeidah biapi ti ahcun khoika dum ah ka kal lai i zei rian dah ka ṭuan lai timi a hngalhnak kha khoika dah si ti ahcun a pa he an i chawnhnak a si. Hringtu a pa he an i chawn, an i bia i bia an i ruah i an i pehtlai i khoika dum ah kanmah dum ah cuka dum ah cu rian cu tiah pa le fa ṭha tein an i chawn an i bia i an i pehtlaihnak ah khan zeidah an hngalh ti ahcun khoika dum ah ka kal lai i zei bantuk rian ka ṭuan lai timi hngalhnak a um. Cu a hngalhmi kha a hngalh ning tein a pa nih a fial ning tein dum ah va kal i a ṭuan caah si pa duhnak tuahtu si a sinak. Pumpak kan nunnak ah Bawipa caah pek ding a si tikah thazaang kan peknak kong ah siseh, fimnak kan peknak kong ah siseh, ṭhawnnak kan peknak kong ah siseh, caan kan peknak kong ah siseh, lungthin kan peknak ah siseh, chawva kan peknak ah siseh, thilri ngeihchiah kan peknak ah siseh, Bawipa ram caah, Bawipa caah tiah peknak in kan nung i cu tuahnak le ṭuannak caan kan hmang tikah kan hman tiang lawng kha si lai lo. Cu hlan ah Bawipa he kan i pehtlai lai i Bawipa sinah thla kan cam lai i Bawipa sinah thangṭhatnak hla kan sak lai i Bawipa biathiang kan rel lai i a bia thiang kan ngai lai i thla kan cam lai i Bawipa aw kan ngai lai i Bawipa nih zeidah a kan duhpiak timi fiang tein hngalhnak Bawipa nih a kan pek. Bawipa nih a duhnak tuah dingah zeidah tuah hna seh ti a kan duhpiakmi theih dingah Baibal sianginn kai thengmang a hau lo. Baibal sianginn a kai i bawi tampi ngah zongah Bawipa nih zeidah tuah hna seh a duh ti hngalh lo a fawite ṭhiamṭhiam. Baibal sianginn cu Baibal ca kong cawnnak si. Pathian duhnak hngalh zungzalnak dingah tindan awnnak a si hlei lo. Bawipa nih zeidah duh tuah hna seh ti a kan duhpiakmi kan nunnak i Bawipa nih a kan duhpiakmi cu amah he kan i pehtlaihnak lawnglawng ah cu hngalhnak a um. Har tuk ding zong in ruah ding si lo, fawi tuk ding zong in ruah ding si lo. Bawipa he kan i pehtlai a si ahcun, Pathian he kan i chawnbia a si ahcun, zeidah kan va tuah khawh rih ah kan tuah khawh rih lo ah zeidah a kan duhpiak timi kha nun nih fiang tein hngalhnak a um. Zeicahtiah kannih cu a sawsawh kan si lo, cawnpiaktu kan nei. Cawnpiaktu hi kan pawngkam ah a caancaan ah a ummi lawng a si lo, kan chungah a ummi si, kan sinah a um zungzalmi si. Johan thawngṭha 14 26 hna. Cawnpiaktu, zeizong vialte cawnpiaktu kan chungah kan sinah a um zungzalmi Bawipa nih laksawng pekmi kan si caah kan nunnak ah Bawipa nih a kan duhpiakmi taktak a kan cawnpiak peng ko. Kanmah nih kan duh le duh lo cu kanmah si ve. Cu hngalhnak te kha um. Pa fa an i chawnhnak ah khan khuazei dum ah kal i zei rian na ṭuan ding si timi kha hngalhnak fiang tein a um. Kha ka zawn te kha a biapi ngaingai ve. Keimah nih cun hi hrilhfiah cu ṭial ning law ka ṭial bak lai ka timi sinain hrilhfiah cu ka ṭial lo ve poi tak. Pa le fa an i chawnhnak ah hngalhnak a um. Amah belte a naupa tu khi cu pa le fa an i chawn maw? Chawn e. Khoika dum ah kal ding a pa nih a chim maw? Chim. A hngalh maw? Hngalh. A fiang maw? Fiang. A kal maw? Kal lo. Pathian chimh ngai lo mi piangthar pawl si. Pianthar poah ah khin Pathian chimh ngai an ruat nan a ruatmi zong kan um lai i mi piangthar Pathian chimh ngai lo an tam dakaw. Kanmah lila zong nifatin kan nunnak ah zeimaw chel ah zeimaw caan ah khoimaw zawn ah Pathian mi kan si, Pathian duh ngaimi kan si ko bu ah Bawipa nih hihi tuah hna seh ti a kan duhpiakmi fiang te kan hngalh lo ko bu ah kan hngalh ko bu ah tuah duh loin kan um hna caan zong um selaw hngalh lo. Nain zei a si hmanh ah zeihmanh hngalhnak um lo piin ruahdap va tuahmi nakin cun hngalhnak kawl hmasa kha cu a pakhatnak si. A pahnihnak ah hngalhnak a ra hnuah ṭuannak le peknak le Bawipa caah tiah nunnak kha a ra ṭhan ning kha si. A dotdot te kha kan chim duhmi a si. Bawipa he hawikom pafa bantukin Bawipa he kan i chawnhbiak i thlacamnak in cathiang in thangṭhatnak in caan kan hmannak chung in a bik in cu bantuk chung in zeidah kan tuah awk a si? Khoika dah kan kal awk si? Zei khi dah kan ti awk si timi hngalhnak a ra. Cucaah Salm caṭialtu pa nih Bawipa, Bawipa, nang cu ka Pathian na si. Na duhmi ka tuah khawh nakhnga ka cawnpiak ko. Nangmah cu ka Pathian na si. Cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai tuah. Salm caṭialtu pa nih na duhnak ka tuah khawh nakhnga Bawipa ka cawnpiak ko a ti. Bawipa sinah pekchanhnak nun, Bawipa caah rian kan ṭuan, kan tuah, kan pek hlanah a duhnak kan tuah khawh nakhnga, a duh ningin kan pek khawh nakhnga, a duh ningin kan ti khawh nakhnga cawnpiaktu Pathian kha Bawipa ka cawnpiak ko ti hi kan thlacam zungzal siseh law nifatin kan thlacam siseh law Lai Bible a leh ning ah hika Today English Version a lehmi a si ve caah khan na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai tuah tiah leh. Steadfast tiah Mirang holh Today English Version nih cun Mirang ca TEV nih cun steadfast tiah a leh a ṭial caah khan na velngeihnak thawngin tiah Lai Bible nih a leh. Amah Biakam Hlun Bible holh nih cun ruak a ti ṭhiamṭhiam. Hebrew holh Bible holh nih cun ruak a ti ṭhiamṭhiam. Cucaah Mirang Bible tampi NRSV a si zongah RSV a si zongah ASV a si zongah Mirang Bible tampi lila zong nih zeitin an leh lai ti ahcun na thlarau nih khan a himnak lam ah ka hruai ko seh tiah an leh ko lai. A sullam ah khat ko. A vel a si zongah Pathian si ko. A vel ngeihnak a si zongah a ho vel ngeihnak si lo Pathian vel ngeihnak si ko. Anan Bible holh ahcun ruak ti a ṭial. Mah ca khan Mirang Bible tampi ahcun spirit ti a leh bak. Kawl Bible tu ahcun kuroi winino ti ti khan a leh ko. Le aa khat chim duhmi cu cawnpiaktu lamhruaitu Pathian na thlarau thiang thlarau thiang Pathian a rawnmi le a remmi lam ah ka hruai ko. Bawipa duhnak ka tuah khawh nakhnga ka cawnpiak ko. Na thlarau nih a rawnmi le a remmi ah him tein ka hruai ko seh tinak tluk si. Bawipa nih zeidah kan tuah lai timi hngalhnak a kan pek lai i zeidah ka pek lai timi hngalhnak a kan pek lai i zeidah ka ti lai timi hngalhnak a kan pek lai i khoika zawn ah zeitik caan ah timi a herhnak paoh Bawipa he aa pehtlaimi kan nunnak ah Bawipa nih a kan pek lai i a kan cawnpiak lai i a kan chimhhrin lai i lam a kan hruai lai i a himmi le a rawnmi lam ah a kan hruai lai i Thlarau Thiang Pathian nih a kan hruai tikah Bawipa duhmi thengmang te a duhnak zawn te ah a duhning tein a herhning tein Bawipa nih a tinak zawn ah hmailei tiang zongah caan a pe khomi rian a ṭuan khomi Bawipa sinah pekchanhnak nun in a nung khomi kan sinak lai Khrihfabu pi cungah siseh nihin tuzaan Bawipa thawngṭha aa hrawmmi nan dihlak cungah siseh Bawipa thluachuahnak um ko seh.